Nêhêmi kdrêč 1. Klei Nêhêmi wah lač kơ ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Klei Nêhêmi anak êkei Hakalia čih. Mâo klei truh hlăm mlan Kislêwơ, hlăm thŭn tal 20, êjai kâo dôk hlăm ƀuôn Susan, ƀuôn mtao. 2. Hanani, sa čô hlăm phung ayŏng adei kâo, truh mbĭt hŏng đa đa phung êkei čar Yuđa. Kâo êmuh kơ diñu kơ klei phung Yuđa tlaih, phung wĭt leh mơ̆ng klei jing mnă, leh anăn kâo êmuh kơ ƀuôn Yêrusalem. 3. Diñu lač kơ kâo, phung ăt dôk hlăm čar, phung wĭt leh mơ̆ng klei jing mnă, mâo klei rŭng răng ktang leh anăn klei hêñ. Mnư̆ ƀuôn Yêrusalem klưh leh, leh anăn ƀăng jang gơ̆ pui ƀơ̆ng leh. 4. Tơdah kâo hmư̆ klei anăn, kâo dôk gŭ leh anăn hia, leh anăn kơŭ kyăm êjai lu hruê, leh anăn kâo ăt dôk kăm ƀơ̆ng huă leh anăn wah lač ti anăp Aê Diê hlăm adiê. 5. Kâo lač: Ơ Yêhôwa, Aê Diê kơ jih adiê, Aê Diê prŏng hĭn leh anăn năng huĭ, pô djă pioh klei bi mguôp leh anăn klei khăp sĭt suôr kơ phung khăp kơ ñu leh anăn djă pioh klei ñu mtă. 6. Brei knga ih mđing, leh anăn brei ală ih mblang, čiăng hmư̆ klei dĭng buăl ih wah lač, klei kâo wah lač ti anăp ih hruê leh anăn mlam kyua phung ƀuôn sang Israel, phung dĭng buăl ih hưn klei soh phung ƀuôn sang Israel, klei soh hmei ngă leh hŏng ih. Sĭt nik kâo leh anăn sang ama kâo ngă soh leh. 7. Hmei ngă leh klei soh jhat snăk hŏng ih, leh anăn amâo djă pioh ôh klei mtă, klei bhiăn, leh anăn klei mtrŭn ih mtă leh kơ dĭng buăl ih Môis. 8. Hdơr bĕ klei blŭ ih mtă leh kơ dĭng buăl ih Môis êjai lač: Tơdah diih amâo dôk sĭt suôr ôh, kâo srăng bi bra đuĕ diih ti krah phung găp djuê mnuih. 9. Ƀiădah tơdah diih lŏ wĭt kơ kâo, djă pioh leh anăn gưt klei kâo mtă, wăt tơdah phung diih bra đuĕ leh truh ti gŭ adiê anôk kbưi hĭn dưn, kâo srăng hrui bi kƀĭn diih mơ̆ng anôk anăn leh anăn srăng atăt ba diih kơ anôk kâo ruah leh čiăng brei anăn kâo dôk tinăn. 10. Diñu jing phung dĭng buăl ih leh anăn phung ƀuôn sang ih, phung ih bi tui leh hŏng klei myang prŏng leh anăn kngan ktang ih. 11. Ơ Yêhôwa, brei knga ih mđing kơ klei dĭng buăl ih wah lač, leh anăn kơ klei phung dĭng buăl ih wah lač, phung khăp huĭ mpŭ kơ anăn ih, leh anăn brei bĕ hruê anei klei dưi kơ dĭng buăl ih, leh anăn brei kơ ñu klei pap ti anăp ală êkei anei. Hlăk anăn kâo jing pô djă kčok kơ mtao. Kdrêč 2. Arăng tiŏ nao Nêhêmi kơ ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Hlăm mlan Nisan hlăm thŭn tal 20 mtao Artasêrês, tơdah mâo êa boh kriăk ƀâo ti anăp ñu, kâo pŭ êa boh kriăk ƀâo leh anăn brei kơ mtao. Kâo amâo tuôm dôk ênguôt ôh ti anăp ñu. 2. Mtao lač kơ kâo: Si ngă ƀô̆ mta ih ênguôt? Dlăng kơ ih amâo mâo ruă ôh. Klei anei amâo mâo klei mkăn ôh, knŏng klei ênguôt hlăm ai tiê. Leh anăn kâo huĭ snăk sơưn. 3. Kâo lač kơ mtao: Brei mtao dôk hdĭp hlŏng lar. Si ƀô̆ mta kâo amâo jing ênguôt lĕ, tơdah ƀuôn anôk msat phung aê kâo dôk rai, leh anăn ƀăng jang ñu pui ƀơ̆ng leh? 4. Mtao lač kơ kâo: Ya mta klei ih akâo lĕ? Snăn kâo wah lač kơ Aê Diê hlăm adiê. 5. Leh anăn kâo lač kơ mtao: Tơdah mtao mĭn jăk, leh anăn tơdah dĭng buăl ih mâo leh klei pap ti anăp ală ih, tiŏ nao bĕ kâo kơ čar Yuđa, kơ ƀuôn anôk msat phung aê kâo, čiăng kơ kâo dưi lŏ mdơ̆ng gơ̆. 6. Mtao lač kơ kâo, mtao mniê dôk gŭ giăm ñu: Dŭm boh sui ih srăng êkŭt, leh anăn hbĭl ih srăng lŏ wĭt? Snăn yơh mtao mĭn jăk tiŏ nao kâo, leh anăn kâo bi kčah hruê kơ ñu. 7. Kâo lač kơ mtao: Tơdah mtao mĭn jăk mtă kơ arăng brei kơ kâo hră mơĭt kơ phung khua čar nah dih êa krông, čiăng kơ diñu brei kâo găn nao tơl kâo truh ti čar Yuđa. 8. Leh anăn sa pŏk hră mơĭt kơ Asap, pô kiă kmrơ̆ng mtao, čiăng kơ ñu brei kơ kâo kyâo pioh ngă kmeh, ƀăng jang, kđông mgang sang yang, leh anăn kơ mnư̆ ƀuôn, leh anăn kơ sang kâo srăng dôk. Mtao brei kơ kâo ya mnơ̆ng kâo akâo leh, kyuadah kngan jăk Aê Diê dôk ti kâo. 9. Kâo truh kơ phung khua čar nah dih êa krông, leh anăn kâo brei kơ diñu hră mtao mơĭt. Mtao tiŏ nao leh mbĭt hŏng kâo phung khua kahan leh anăn phung đĭ aseh. 10. Ƀiădah tơdah Sanbalat êkei Hôrôn leh anăn dĭng buăl Tôbia êkei Amôn hmư̆ klei anei, klei anei bi ênguôt kơ diñu lu snăk, kyuadah arăng hriê duah ngă klei jăk kơ phung anak Israel. Nêhêmi bi mđĭ ai phung ƀuôn sang lŏ mdơ̆ng mnư̆. Êlan 11. Snăn kâo truh kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn dôk tinăn tlâo hruê. Êlan 12. Kâo kgŭ êjai mlam, kâo leh anăn đa đa êkei mbĭt hŏng kâo. Kâo amâo yăl dliê ôh kơ sa čô ya klei Aê Diê kâo dưm leh hlăm ai tiê kâo, klei kâo srăng ngă kơ ƀuôn Yêrusalem. Amâo mâo ôh sa drei hlô mkăn mbĭt hŏng kâo, knŏng hlô kâo đĭ. 13. Kâo kbiă êjai mlam ti ƀăng jang tlung truh kơ kbăng êa asâo tan, leh anăn truh kơ ƀăng jang djah, leh anăn kâo ksiêm mnư̆ ƀuôn Yêrusalem klưh leh, leh anăn ƀăng jang pui bi rai leh. 14. Kâo hlŏng nao kơ ƀăng jang akŏ êa leh anăn kơ ênao mtao, ƀiădah amâo mâo anôk ôh kơ hlô kâo đĭ dưi găn. 15. Leh anăn kâo đĭ êjai mlam ktuê tlung leh anăn ksiêm mnư̆. Kâo wir leh anăn mŭt ti ƀăng jang tlung, snăn yơh kâo wĭt. 16. Phung khua amâo thâo ôh ti anôk kâo nao leh anăn ya kâo ngă leh. Leh anăn kâo ka hưn ôh kơ phung Yuđa, kơ phung khua ngă yang, kơ phung mdrŏng, kơ phung khua, leh anăn kơ phung mkăn srăng mă bruă. 17. Kâo lač kơ diñu: Diih ƀuh leh klei dleh drei mâo, klei ƀuôn Yêrusalem dôk rai leh anăn ƀăng jang gơ̆ pui ƀơ̆ng leh. Hriê bĕ, brei drei mdơ̆ng mnư̆ ƀuôn Yêrusalem, čiăng đăm drei lŏ tŭ klei hêñ ôh. 18. Kâo hưn kơ diñu kơ kngan Aê Diê kâo dôk leh ti kâo kơ klei jăk, leh anăn msĕ mơh kơ klei blŭ mtao hưn leh kơ kâo. Diñu lač: Bơ bĕ drei kgŭ leh anăn mdơ̆ng. Snăn ñu bi ktang kngan diñu kơ bruă jăk. 19. Ƀiădah tơdah Sanbalat êkei Hôrôn, leh anăn dĭng buăl Tôbia êkei Amôn, leh anăn Gêsem êkei Arap hmư̆ klei anăn, diñu tlao mưč bi êmut kơ hmei leh anăn lač: Ya klei diih dôk ngă anei? Diih bi kdơ̆ng hŏng mtao mơ̆? 20. Kâo lŏ wĭt lač kơ diñu: Aê Diê hlăm adiê srăng brei hmei dưi, leh anăn hmei phung dĭng buăl ñu srăng kgŭ leh anăn mdơ̆ng, ƀiădah diih amâo mâo sa kdrêč amâodah klei dưi amâodah klei bi hdơr hlăm ƀuôn Yêrusalem ôh. Kdrêč 3. Kdrêč bi kčah leh kơ klei lŏ mkra. Êlan 1. Êliasip khua ngă yang prŏng kgŭ mbĭt hŏng phung ayŏng adei ñu phung khua ngă yang, leh anăn diñu mdơ̆ng ƀăng jang biăp. Diñu pioh brei ƀăng jang anăn leh anăn dưm ƀăng bhă gơ̆. Diñu pioh brei gơ̆ truh ti sang tum 100, truh ti sang tum Hananel. 2. Ti djiêu ñu phung êkei ƀuôn Yêrikô mdơ̆ng, leh anăn ti djiêu diñu Sakur anak êkei Imri mdơ̆ng. 3. Phung anak êkei Hasêna mdơ̆ng ƀăng jang kan, diñu mdơ̆ng kmeh leh anăn dưm ƀăng bhă gơ̆, giê khuă leh anăn giê kal gơ̆. 4. Ti djiêu diñu Mêrêmôt anak êkei Uri čô Hakôs mkra. Ti djiêu diñu Mêsulam anak êkei Bêrêkia čô Masêsabel mkra. Ti djiêu diñu Sadôk anak êkei Bana mkra. 5. Ti djiêu diñu phung ƀuôn Têkôa mkra, ƀiădah phung mdrŏng diñu amâo đru ôh bruă phung khua diñu. 6. Jôada anak êkei Pasêa leh anăn Mêsulam anak êkei Bêsôđêya mkra ƀăng jang hđăp. Diñu mdơ̆ng kmeh leh anăn dưm ƀăng bhă gơ̆, giê khuă leh anăn giê kal gơ̆. 7. Ti djiêu diñu Mêlatia êkei Gabaôn leh anăn Jadôn êkei Mêrônôt, phung êkei ƀuôn Gabaôn leh anăn ƀuôn Mispa mkra. Phung anăn dôk ti gŭ klei kiă kriê khua čar nah dih êa krông. 8. Ti djiêu diñu Usiel anak êkei Harhaya phung tia mah mkra. Ti djiêu ñu Hanania sa čô hlăm phung mkra êa ƀâo mngưi mkra. Leh anăn diñu lŏ mdơ̆ng ƀuôn Yêrusalem truh ti mnư̆ ƀai. 9. Ti djiêu diñu Rêphaya anak êkei Hur, khua kiă kriê mkrah kdriêk ƀuôn Yêrusalem mkra. 10. Ti djiêu diñu Jêdaya anak êkei Harumap mkra phă anăp hŏng sang ñu pô. Ti djiêu ñu Hatus anak êkei Hanapneya mkra. 11. Malkija anak êkei Harim leh anăn Hasup anak êkei Pahat-Môap mkra sa kdrêč mkăn leh anăn sang tum kpur pui. 12. Ti djiêu ñu Salum anak êkei Halôhes, khua kiă kriê mkrah kdriêk ƀuôn Yêrusalem mkra, ñu leh anăn phung anak mniê ñu. 13. Hanun leh anăn phung mnuih dôk hlăm ƀuôn Sanôa mkra ƀăng jang tlung. Diñu lŏ mdơ̆ng gơ̆ leh anăn dưm ƀăng bhă gơ̆, giê khuă leh anăn giê kal gơ̆, leh anăn mkra 1000 heh mnư̆ truh kơ ƀăng jang djah. 14. Malkija anak êkei Rêkap, khua kiă kriê krĭng Bet-Hakarem mkra ƀăng jang djah. Ñu lŏ mdơ̆ng gơ̆ leh anăn dưm ƀăng bhă gơ̆, giê khuă leh anăn giê kal gơ̆. 15. Salum anak êkei Kôl-Hôsê, khua kiă kriê krĭng Mispa mkra ƀăng jang akŏ êa. Ñu lŏ mdơ̆ng gơ̆ leh anăn guôm gơ̆, leh anăn dưm ƀăng bhă, giê khuă leh anăn giê kal gơ̆, leh anăn ñu mdơ̆ng mnư̆ êa ênao Sêla ti war mnga mtao truh kơ êñan trŭn mơ̆ng ƀuôn Y-Đawit. 16. Ti djiêu ñu Nêhêmi anak êkei Asbuk, khua kiă kriê mkrah krĭng Bet-Sur mkra truh kơ anôk phă hŏng msat Y-Đawit, truh kơ êa ênao arăng ngă, leh anăn truh kơ sang phung êkei jhŏng ktang. 17. Ti djiêu ñu phung Lêwi mkra, mâo Rêhum anak êkei Bani jing khua. Ti djiêu ñu Hasabia, khua kiă kriê mkrah krĭng Kaila mkra brei kơ krĭng ñu. 18. Ti djiêu ñu phung ayŏng adei ñu mkra: Bawai anak êkei Hênadat, khua kiă kriê mkrah krĭng Kaila jing khua. 19. Ti djiêu ñu Êser anak êkei Jêsua, khua kiă kriê ƀuôn Mispa mkra kdrêč mkăn phă hŏng anôk đĭ kơ sang pioh mnơ̆ng bi blah ti anôk kčŭn. 20. Ti djiêu ñu Baruk anak êkei Sabai mkra sa kdrêč mkăn mơ̆ng anôk kčŭn truh kơ ƀăng bhă sang Êliasip khua ngă yang prŏng. 21. Ti djiêu ñu Mêrêmôt anak êkei Uri čô Hakôs mkra sa kdrêč mkăn mơ̆ng ƀăng bhă sang Êliasip truh ti knhal tuč sang Êliasip. 22. Ti djiêu ñu phung khua ngă yang, phung êkei lăn dăp mkra. 23. Ti djiêu diñu Benjamin leh anăn Hasup mkra phă hŏng sang diñu pô. Ti djiêu diñu Asaria anak êkei Maseya čô Anania mkra ti djiêu sang ñu pô. 24. Ti djiêu ñu Binui anak êkei Hênadat mkra sa kdrêč mkăn mơ̆ng sang Asaria truh kơ anôk kčŭn. 25. Leh anăn truh kơ kiêng Palat anak êkei Usai mkra phă hŏng anôk kčŭn leh anăn sang tum dlông sang mtao ti dlông ti anôk wăl phung gak. Ti djiêu ñu Pêdaya anak êkei Parôs. 26. Leh anăn phung dĭng buăl sang yang dôk ti sang tum Ôphel mkra truh kơ anôk phă hŏng ƀăng jang êa tĭng ngŏ, leh anăn truh kơ sang tum dlông. 27. Ti djiêu ñu phung ƀuôn Têkôa mkra sa kdrêč mkăn phă hŏng sang tum dlông truh ti mnư̆ sang tum Ôphel. 28. Tĭng kơ dlông ƀăng jang aseh phung khua ngă yang mkra, grăp čô phă hŏng sang ñu pô. 29. Ti djiêu diñu Sadôk anak êkei Imer mkra phă ŏng sang ñu pô. Ti djiêu ñu Sêmaya anak êkei Sêkania pô kiă ƀăng jang Ngŏ mkra. 30. Ti djiêu ñu Hanania anak êkei Sêlêmia, leh anăn Hanun anak êkei tal năm Salap mkra sa kdrêč mkăn. Ti djiêu ñu Mêsulam anak êkei Bêrêkia mkra phă hŏng adŭ ñu pô. 31. Ti djiêu ñu Malkija, sa čô hlăm phung tia mah mkra truh ti sang phung dĭng buăl sang yang leh anăn phung mnia, phă hŏng ƀăng jang yap, leh anăn truh ti adŭ tal dlông ti kkiêng. 32. Ti plah wah adŭ tal dlông ti kkiêng leh anăn ƀăng jang biăp, phung tia mah leh anăn phung mnia mkra. Kdrêč 4. Phung mă bruă kiă kriê mgang kơ phung roh. Êlan 1. Tơdah Sanbalat hmư̆ kơ hmei dôk mdơ̆ng mnư̆, ñu ăl leh anăn ngêñ snăk, leh anăn ñu djă djik djak kơ phung Yuđa. 2. Ñu lač ti anăp phung ayŏng adei ñu leh anăn phung kahan čar Samari: Ya klei phung Yuđa awăt anei dôk ngă lĕ? Diñu srăng lŏ mdơ̆ng mơ̆? Diñu srăng ngă yang mơ̆? Diñu srăng bi leh hlăm sa hruê mơ̆? Diñu srăng lŏ mdơ̆ng boh tâo mơ̆ng kăm mnơ̆ng rai pui ƀơ̆ng leh anăn mơ̆? 3. Tôbia êkei Amôn dôk giăm ñu leh anăn lač: Ơ mnơ̆ng diñu mdơ̆ng anăn, tơdah sa drei mja ktuê đĭ ti dlông anăn, gơ̆ srăng bi klưh hĕ boh tâo mnư̆ diñu. 4. Hmư̆ bĕ, Ơ Aê Diê hmei, kyuadah arăng bi êmut kơ hmei, bi wĭt bĕ klei diñu mưč ti dlông boh kŏ diñu pô, leh anăn jao hĕ diñu kơ klei arăng plah mă hlăm čar diñu jing mnă. 5. Đăm guôm hĕ ôh klei diñu jing soh, leh anăn đăm lăm hĕ klei soh diñu mơ̆ng anăp ală ih ôh, kyuadah diñu mčhur leh ih ngêñ ti anăp phung mdơ̆ng. 6. Snăn hmei mdơ̆ng mnư̆ leh anăn jih mnư̆ bi lir mbĭt truh kơ mkrah boh dlông gơ̆, kyuadah phung ƀuôn sang mâo klei mĭn čiăng mă bruă. 7. Ƀiădah tơdah Sanbalat, Tôbia, phung Arap, phung Amôn, leh anăn phung Asdôt hmư̆ kơ klei lŏ mkra mnư̆ ƀuôn Yêrusalem đĭ nanao leh anăn anôk hluh dơ̆ng lŏ sir leh, diñu ăl snăk. 8. Diñu trông čhai mbĭt čiăng hriê bi blah hŏng ƀuôn Yêrusalem leh anăn bi rŭng gơ̆. 9. Hmei wah lač kơ Aê Diê hmei, leh anăn hruê leh anăn mlam hmei dưm phung gak čiăng mgang kơ diñu. 10. Ƀiădah phung Yuđa lač: Klei mơai phung kkung mnơ̆ng ktrŏ hrŏ leh, leh anăn mâo lu djah, hmei amâo dưi mă bruă ngă mnư̆ ôh. 11. Leh anăn phung roh hmei lač: Diñu amâo srăng thâo amâodah ƀuh ôh tơl drei truh leh ti krah diñu, leh anăn bi mdjiê diñu, leh anăn bi mdei hĕ bruă diñu. 12. Tơdah phung Yuđa dôk giăm diñu truh, digơ̆ lač kơ hmei 10 bliư̆: Mơ̆ng jih jang anôk diñu dôk, diñu srăng truh ngă kơ drei. 13. Snăn hlăm kdrêč ti gŭ hĭn, anôk ti tluôn mnư̆, ti anôk hŏng, kâo dưm phung ƀuôn sang tui si găp djuê diñu, djă đao gưm, kju, leh anăn hna diñu. 14. Kâo dlăng leh anăn kgŭ lač kơ phung mdrŏng, kơ phung khua, leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang: Đăm huĭ kơ diñu ôh. Hdơr bĕ kơ Yêhôwa, pô jing prŏng hĭn leh anăn năng huĭ, leh anăn bi blah brei bĕ kơ phung ayŏng adei, kơ phung anak êkei, kơ phung anak mniê, kơ phung mô̆, leh anăn kơ sang diih. 15. Tơdah phung roh hmei hmư̆ kơ hmei thâo klei diñu, leh anăn Aê Diê kơ̆ng hĕ hdră diñu, jih jang hmei lŏ nao kơ mnư̆, grăp čô kơ bruă gơ̆ pô. 16. Mơ̆ng hruê anăn sa mkrah phung dĭng buăl kâo mă bruă mdơ̆ng, leh anăn sa mkrah djă kju, khil, hna, leh anăn ao msei, leh anăn phung khua đru krơ̆ng ti tluôn jih jang sang Yuđa. 17. Phung mdơ̆ng mnư̆, phung kkung mnơ̆ng ktrŏ, kkung mnơ̆ng tơl grăp čô hŏng sa nah kngan mă bruă, leh anăn sa nah mkăn djă mnơ̆ng bi blah. 18. Leh anăn grăp čô liêu đao gưm ñu ti djiêu êjai ñu mă bruă mdơ̆ng mnư̆. pô ayŭ ki dôk ti djiêu kâo. 19. Kâo lač kơ phung mdrŏng, kơ phung khua, leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang: Bruă jing prŏng leh anăn lu snăk, leh anăn drei dôk mdê mdê ti dlông mnư̆, pô anei kbưi hŏng pô mkăn. 20. Ti anôk diih hmư̆ asăp ki, brei diih hriê kơ hmei, Aê Diê drei srăng bi blah brei kơ drei. 21. Snăn hmei mă bruă leh anăn sa mkrah phung diñu djă kju mơ̆ng sa dar tơl êdah mtŭ. 22. Msĕ mơh hlăk anăn kâo lač kơ phung ƀuôn sang: Brei grăp čô êkei mbĭt hŏng dĭng buăl ñu đăm mlam hlăm ƀuôn Yêrusalem, čiăng kơ diñu dưi jing phung gak drei êjai mlam, leh anăn dưi mă bruă êjai hruê. 23. Snăn kăn rei kâo amâodah phung ayŏng adei kâo, amâodah phung dĭng buăl kâo, amâodah mnuih gak tui hlue kâo, amâo mâo sa čô hlăm phung hmei kleh čhiăm ao hmei ôh, grăp čô djă mnơ̆ng ñu bi blah. Kdrêč 5. Klei ghă ƀơ̆ng mnga. Êlan 1. Mâo klei blŭ duñ duñ mơ̆ng phung ƀuôn sang leh anăn phung mô̆ diñu kơ phung ayŏng adei diñu, phung Yuđa. 2. Kyuadah mâo phung lač: Mbĭt hŏng phung anak êkei leh anăn phung anak mniê hmei, hmei jing lu, brei hmei mă bruă čiăng kơ hmei dưi ƀơ̆ng huă leh anăn dôk hdĭp. 3. Mâo msĕ mơh phung lač: Hmei brei arăng mưn hma hmei, đang war boh kriăk ƀâo hmei, leh anăn sang hmei, čiăng mâo braih huă kyua klei ư̆ êpa. 4. Leh anăn mâo phung lač: Hmei čan leh prăk pioh tuh jia kơ mtao, jia hma hmei leh anăn kơ đang boh kriăk ƀâo hmei. 5. Kđeh hmei jing msĕ si kđeh phung ayŏng adei hmei, phung anak hmei jing msĕ si phung anak diñu, ƀiădah hmei mgô̆ phung anak êkei leh anăn phung anak mniê hmei jing hlŭn, leh anăn đa đa phung anak mniê hmei jing leh hlŭn, ƀiădah hmei amâo mâo klei ktang dưi ghă klei anăn ôh, kyuadah phung mkăn mă leh hma hmei leh anăn đang boh kriăk ƀâo hmei. 6. Kâo ăl snăk tơdah kâo hmư̆ klei diñu ur leh anăn klei blŭ anăn. 7. Kâo mâo klei mĭn čiăng ƀuah phung mdrŏng leh anăn phung khua. Kâo lač kơ diñu: Diih ƀơ̆ng mnga grăp čô mơ̆ng phung ayŏng adei ñu pô. Kâo mkra sa klei bi kƀĭn prŏng bi kdơ̆ng hŏng diñu. 8. Leh anăn lač kơ diñu: Tui si klei drei dưi, drei bi tui leh phung ayŏng adei drei, phung Yuđa, phung arăng čhĭ leh kơ phung găp djuê mkăn. Ƀiădah diih čhĭ phung ayŏng adei diih, čiăng kơ arăng dưi čhĭ digơ̆ kơ hmei. Diñu dôk ñăt leh anăn amâo dưi blŭ sa boh ôh. 9. Snăn kâo lač: Klei diih ngă anăn amâo jăk ôh. Amâo djŏ hĕ jing djŏ diih êbat hlăm klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê drei, čiăng đăm phung găp djuê mkăn, phung roh drei mưč kơ drei? 10. Êbeh kơ anăn kâo, phung ayŏng adei kâo, leh anăn phung dĭng buăl kâo brei kơ digơ̆ čan prăk leh anăn mdiê. Brei drei mdei hĕ klei ƀơ̆ng mnga anei. 11. Bi wĭt bĕ kơ digơ̆ hruê anei mtam hma, đang boh kriăk ƀâo, đang boh ôliwơ, sang, leh anăn sa kdrêč hlăm 100 prăk mdiê êa boh kriăk ƀâo leh anăn êa boh ôliwơ, mnơ̆ng diih mă leh mơ̆ng digơ̆. 12. Leh anăn diñu lač: Hmei srăng bi wĭt mnơ̆ng anăn leh anăn amâo akâo sa mta mnơ̆ng mơ̆ng digơ̆ ôh. Hmei srăng ngă tui si ih lač leh. Kâo iêu phung khua yang ngă yang, leh anăn brei diñu kat asei srăng ngă tui si diñu ƀuăn leh. 13. Msĕ mơh kâo êyuh ao jhung kâo leh anăn lač: Snăn mơh brei Aê Diê êyuh grăp čô êkei mơ̆ng sang gơ̆, leh anăn mơ̆ng bruă gơ̆ mă, pô amâo bi sĭt klei ƀuăn anei. Snăn mơh brei arăng êyuh gơ̆ leh anăn brei gơ̆ jing hŏng jih jang phung bi kƀĭn lač, Amen, leh anăn bi mni kơ Yêhôwa. Phung ƀuôn sang ngă tui si klei diñu ƀuăn leh. 14. Êbeh kơ anăn, dơ̆ng mơ̆ng hruê arăng brei kâo jing khua kiă kriê diñu hlăm čar Yuđa, mơ̆ng thŭn tal 20 truh kơ thŭn tal 32 mtao Artasêrês, si tô hmô 12 thŭn, kâo amâodah phung ayŏng adei kâo amâo tuôm ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mkă kơ khua kiă kriê. 15. Phung khua kiă kriê êlâo ti kâo bi ktrŏ phung ƀuôn sang, leh anăn mă mơ̆ng digơ̆ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn êa boh kriăk ƀâo êngao kơ 40 sêkel prăk, wăt phung dĭng buăl diñu mơh ngă mgao hŏng phung ƀuôn sang. Ƀiădah kâo amâo ngă snăn ôh, kyuadah klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê. 16. Msĕ mơh kâo ăt djă bruă mnư̆ anei, leh anăn amâo mă lăn ôh, leh anăn jih jang phung dĭng buăl kâo bi kƀĭn mă bruă tinăn. 17. Êbeh kơ anăn mâo ti jhưng huă kâo 150 čô êkei, phung Yuđa leh anăn phung khua. Êbeh kơ phung hriê kơ hmei mơ̆ng phung găp djuê mnuih jŭm dar hmei. 18. Mnơ̆ng mkra kơ sa hruê mâo sa drei êmô, leh anăn năm drei biăp jăk hĭn, leh anăn arăng mkra msĕ mơh mnŭ da kơ kâo, leh anăn grăp hruê 10 hruê lu boh kdô klĭt êa boh kriăk ƀâo. Ƀiădah mbĭt hŏng jih jang mnơ̆ng anăn kâo amâo akâo ôh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mkra kơ khua kiă kriê, kyuadah bruă jing ktrŏ kơ phung ƀuôn sang anăn. 19. Hdơr bĕ kơ klei jăk kâo, Ơ Aê Diê kâo, jih jang klei kâo ngă leh kơ phung ƀuôn sang anei. Kdrêč 6. Phung roh trông čhai čiăng ngă. Êlan 1. Tơdah arăng hưn kơ Sanbalat leh anăn kơ Tôbia, leh anăn kơ Gêsem êkei Arap, leh anăn kơ phung roh hmei mkăn kơ kâo mdơ̆ng leh mnư̆ leh anăn amâo lŏ mâo anôk hluh ôh hlăm mnư̆, wăt tơdah truh kơ hruê anăn kâo ka dưm ƀăng bhă hlăm ƀăng jang. 2. Sanbalat leh anăn Gêsem tiŏ nao mnuih lač kơ kâo: Hriê bĕ, brei drei bi tuôm mbĭt hlăm sa boh ƀuôn ti anôk lăn dap Ônô. Ƀiădah diñu mĭn čiăng ngă jhat kơ kâo. 3. Kâo tiŏ nao phung mnuih lač kơ diñu: Kâo dôk ngă sa mta bruă prŏng, snăn kâo amâo dưi trŭn nao ôh. Si dưi mdei hĕ bruă êjai kâo lui bruă anăn leh anăn trŭn nao kơ diih? 4. Diñu tiŏ nao arăng kơ kâo pă bliư̆ hŏng klei msĕ snăn, leh anăn kâo lŏ wĭt lač kơ diñu ăt msĕ mơh. 5. Msĕ snăn mơh Sanbalat tiŏ nao dĭng buăl ñu kơ kâo tơl êma bliư̆, djă ba sa pŏk hră hlăm kngan gơ̆. 6. Hlăm hră anăn mâo klei čih snei: Arăng hưn leh ti krah phung găp djuê mkăn, leh anăn Gêsem msĕ mơh lač klei anăn kơ ih leh anăn phung Yuđa mĭn kơ klei bi kdơ̆ng, kyuanăn mơh ih dôk mdơ̆ng mnư̆, leh anăn ih mĭn čiăng jing mtao kơ diñu tui si klei hưn anei. 7. Msĕ mơh ih mdưm leh phung khua pô hưn êlâo čiăng hưn klei djŏ kơ ih hlăm ƀuôn Yêrusalem, mâo sa čô mtao hlăm čar Yuđa. Ară anei arăng srăng hưn klei blŭ anei kơ mtao. Snăn hriê bĕ ară anei, leh anăn brei drei trông čhai mbĭt. 8. Kâo tiŏ nao mnuih kơ ñu lač: Amâo tuôm mâo ôh msĕ si klei ih lač anăn, kyuadah ih mčeh mă hlăm klei mĭn ih pô. 9. Kyuadah jih jang diñu čiăng bi huĭ hmei, êjai mĭn kngan diñu srăng phưi hĕ bruă, snăn bruă anăn amâo srăng leh ôh. Ƀiădah ară anei, Ơ Aê Diê, bi ktang bĕ kngan kâo. Êlan 10. Tơdah kâo mŭt hlăm sang Sêmaya anak êkei Đêlaya čô Mêhêtabel, pô arăng krư̆ leh, ñu lač: Brei drei bi tuôm mbĭt hlăm sang Aê Diê, hlăm lam sang yang, leh anăn brei drei kđăl hĕ ƀăng bhă sang yang, kyuadah diñu hriê bi mdjiê ih, êjai mlam diñu hriê bi mdjiê ih. 11. Ƀiădah kâo lač: Sa čô mnuih msĕ si kâo srăng đuĕ mơ̆? Leh anăn ya mta mnuih msĕ si kâo dưi mŭt hlăm sang yang leh anăn dôk hdĭp? Kâo amâo srăng mŭt ôh. 12. Kâo thâo săng leh anăn ƀuh kơ Aê Diê amâo tiŏ nao ñu ôh, ƀiădah ñu blŭ klei hưn êlâo bi kdơ̆ng hŏng kâo. Kyuadah Tôbia leh anăn Sanbalat mưn ñu leh. 13. Kyua klei anăn yơh arăng hưn leh ñu čiăng kơ kâo huĭ leh anăn ngă msĕ snăn leh anăn ngă soh, leh anăn hŏng klei anăn diñu dưi bi msoh kơ anăn kâo, čiăng mưč kơ kâo. 14. Ơ Aê Diê kâo, hdơr bĕ kơ Tôbia leh anăn Sanbalat tui si klei anei diñu ngă leh. Leh anăn msĕ mơh kơ khua pô hưn êlâo mniê Nôadia leh anăn phung khua pô hưn êlâo mkăn čiăng bi huĭ kơ kâo. 15. Snăn hmư̆ leh, leh ti hruê tal 25 mlan Êlul, êjai 52 hruê. 16. Tơdah jih jang phung roh hmei hmư̆ klei anăn, jih jang phung găp djuê mkăn jŭm dar hmei mâo klei huĭ, leh anăn diñu hêñ kơ diñu pô kyuadah diñu thâo kơ bruă anei leh kyua klei Aê Diê hmei đru. 17. Êbeh kơ anăn, hlăm ênuk anăn phung mdrŏng hlăm phung Yuđa mơĭt lu hră kơ Tôbia, leh anăn hră Tôbia mơĭt truh kơ diñu. 18. Kyuadah mâo lu hlăm phung Yuđa kat asei leh hŏng ñu, kyuadah ñu jing mtâo êkei Sêkania, anak êkei Ara, leh anăn anak êkei ñu Jôhôhanan mă leh kơ mô̆ anak mniê Mêsulam anak êkei Bêrêkia. 19. Msĕ mơh diñu blŭ kơ klei jăk gơ̆ ngă ti anăp kâo, leh anăn yăl dliê klei kâo blŭ kơ gơ̆, leh anăn Tôbia mơĭt hră čiăng bi huĭ kâo. Kdrêč 7. Nêhêmi mdưm phung khua kiă kriê kơ ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Tơdah mnư̆ mdơ̆ng leh, leh anăn kâo dưm leh ƀăng bhă leh anăn jao leh bruă kơ phung kiă ƀăng jang, phung mmuñ leh anăn phung Lêwi. 2. Kâo brei kơ adei kâo Hanani leh anăn kơ Hanania, khua sang mtao, brei ñu kiă ƀuôn Yêrusalem, kyuadah ñu jing sa čô mnuih sĭt suôr hĭn leh anăn huĭ mpŭ kơ Aê Diê, êbeh hĭn kơ lu phung mkăn. 3. Kâo lač kơ diñu, Đăm brei arăng pŏk ƀăng jang ƀuôn Yêrusalem ôh tơl yang hruê mđiă, leh anăn êjai diñu dôk gak, brei arăng kđăl leh anăn kal ƀăng bhă. Mdưm phung gak mơ̆ng phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, grăp čô ti anôk ñu pô, leh anăn grăp čô phă hŏng sang ñu pô. 4. Ƀuôn jing ƀai leh anăn prŏng, ƀiădah mnuih hlăm ƀuôn knŏng ƀiă, leh anăn amâo mâo sang arăng mdơ̆ng ôh. Anăn phung mnă lŏ wĭt. 5. Hlăk anăn Aê Diê mtrŭt klei mĭn kâo, brei bi kƀĭn phung mdrŏng leh anăn phung khua leh anăn phung ƀuôn sang, čiăng čih anăn tui si găp djuê diñu. Kâo ƀuh hdruôm hră klei čih găp djuê phung truh êlâo hĭn, leh anăn kâo ƀuh arăng čih hlăm anăn. 6. Nĕ anei, phung ƀuôn sang hlăm čar, phung kbiă hriê mơ̆ng klei jing mnă hlăm phung Nebukatnetsar mtao Ƀaƀilôn atăt ba leh jing mnă, diñu lŏ wĭt kơ ƀuôn Yêrusalem leh anăn kơ čar Yuđa, grăp čô kơ ƀuôn ñu pô. 7. Diñu hriê mbĭt hŏng Sôrôbabel, Jêsua, Nêhêmi, Asaria, Ramia, Nahamani, Môrdêkai, Bilsan, Mispêret, Bikwai, Nêhum, Bana, ênoh yap êkei phung ƀuôn sang Israel. 8. Phung anak čô Parôs mâo 2.172 čô. 9. Phung anak čô Sêphatia mâo 372 čô. 10. Phung anak čô Ara mâo 652 čô. 11. Phung anak čô Paphat-Môap si tô hmô, phung anak čô Jêsua leh anăn Jôap mâo 2.818 čô. 12. Phung anak čô Êlam mâo 1.254 čô. 13. Phung anak čô Satu mâo 845 čô. 14. Phung anak čô Sakai mâo 760 čô. 15. Phung anak čô Binui mâo 648 čô. 16. Phung anak čô Bêbai mâo 628 čô. 17. Phung anak čô Asgat mâo 2.322 čô. 18. Phung anak čô Adônikam mâo 667 čô. 19. Phung anak čô Bikwai mâo 2.067 čô. 20. Phung anak čô Adin mâo 655 čô. 21. Phung anak čô Ater si tô hmô, phung Hêsêkia mâo 98 čô. 22. Phung anak čô Hasum mâo 329 čô. 23. Phung anak čô Bêsai mâo 324 čô. 24. Phung anak čô Harip mâo 112 čô. 25. Phung anak čô Gabaôn mâo 95 čô. 26. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Betlêhem leh anăn ƀuôn Nêtôpa mâo 188 čô. 27. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Anathôt mâo 128 čô. 28. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Bet-Asmawet mâo 42 čô. 29. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Kiriat-Jêarim, ƀuôn Kêphira, leh anăn ƀuôn Bêêrôt mâo 743 čô. 30. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Rama leh anăn ƀuôn Gêba mâo 621 čô. 31. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Mikmas mâo 122 čô. 32. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Bêthel leh anăn ƀuôn Ai mâo 123 čô. 33. Phung êkei mơ̆ng ƀuôn Nêbô mkăn mâo 52 čô. 34. Phung anak čô Êlam mkăn mâo 1254 čô. 35. Phung anak čô Harim mâo 320 čô. 36. Phung anak čô ƀuôn Yêrikô mâo 345 čô. 37. Phung anak čô ƀuôn Lôt, ƀuôn Hadit, leh anăn ƀuôn Ônô mâo 721 čô. 38. Phung anak čô Sêna mâo 3930 čô. 39. Phung khua ngă yang. Phung anak čô Jêdaya, si tô hmô sang Jêsua, mâo 973 čô. 40. Phung anak čô Imer mâo 1052 čô. 41. Phung anak čô Pasur mâo 1247 čô. 42. Phung anak čô Harim mâo 1017 čô. 43. Phung Lêwi. Phung anak čô Jêsua, si tô hmô Kadmiêl, hlăm phung anak čô Hôdêwa mâo 74 čô. 44. Phung mmuñ. Phung anak čô Asap mâo 148 čô. 45. Phung kiă kriê ƀăng jang. Phung anak čô Salum, phung anak čô Ater, phung anak čô Talmôn, phung anak čô Akup, phung anak čô Hatita, phung anak čô Sôbai, mâo 138 čô. 46. Phung dĭng buăl sang yang. Phung anak čô Siha, phung anak čô Hasupha, phung anak čô Tabôôt. 47. Phung anak čô Kêrôs, phung anak čô Sia, phung anak čô Padôn. 48. Phung anak čô Lêbana, phung anak čô Hagaba, phung anak čô Salmai. 49. Phung anak čô Hanan, phung anak čô Gidel, phung anak čô Gahar. 50. Phung anak čô Rêaya, phung anak čô Rêsin, phung anak čô Nêkôda. 51. Phung anak čô Gasam, phung anak čô Usa, phung anak čô Pasêa. 52. Phung anak čô Bêsai, phung anak čô Mêunim, phung anak čô Nêphu-sêsim. 53. Phung anak čô Bakbuk, phung anak čô Hakupha, phung anak čô Harhur. 54. Phung anak čô Baihlit, phung anak čô Mêhida, phung anak čô Harsa. 55. Phung anak čô Barkôih, phung anak čô Sisêra, phung anak čô Têma. 56. Phung anak čô Nêsia, phung anak čô Hatipha. 57. Phung anak êkei phung dĭng buăl Salômôn. Phung anak čô Sôtai, phung anak čô Sêphêret, phung anak čô Pêrida. 58. Phung anak čô Jala, phung anak čô Darkôn, phung anak čô Gidel. 59. Phung anak čô Sêphatia, phung anak čô Hatili, phung anak čô Pôkêret-Hasêbaim, phung anak čô Amôn. 60. Jih jang phung dĭng buăl sang yang leh anăn phung anak čô phung dĭng buăl Salômôn mâo 392 čô. 61. Nĕ anei phung hriê mơ̆ng ƀuôn Tel-Mêla, ƀuôn Tel-Harsa, ƀuôn Kêrub, ƀuôn Adôn, leh anăn ƀuôn Imer. Ƀiădah diñu amâo dưi bi sĭt ôh sang ama diñu, kăn găp djuê diñu rei, thâodah diñu jing hlăm phung Israel. 62. Phung anak čô Đêlaya, phung anak čô Tôbia, phung anak čô Nêkôda, mâo 642 čô. 63. Msĕ mơh hlăm phung khua ngă yang, phung anak čô Hôbaya, phung anak čô Hakôs, phung anak čô Barsilai, pô mă leh mô̆ sa čô hlăm phung anak mniê Barsilai, êkei ƀuôn Galaat, leh anăn arăng iêu tui si anăn diñu. 64. Phung anăn duah anăn diñu hlăm hră čih găp djuê, ƀiădah arăng amâo ƀuh tinăn ôh, kyuanăn arăng amâo jum diñu hlăm phung jing khua ngă yang kyuadah diñu jing amâo doh. 65. Khua kiă kriê lač kơ diñu, Diñu amâo dưi ƀơ̆ng ôh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă doh jăk hĭn tơl mâo sa čô khua ngă yang mâo Urim leh anăn Thumim kgŭ dơ̆ng. 66. Jih jang phung bi kƀĭn mâo 42.360 čô. 67. Êngao kơ phung dĭng buăl êkei leh anăn phung dĭng buăl mniê diñu, hlăm phung anăn mâo 7.337 čô, leh anăn phung anăn mâo 245 čô phung mmuñ êkei leh anăn mniê. 68. Aseh diñu mâo 736 drei, aseh dliê diñu mâo 245 drei. 69. Aseh samô diñu mâo 435 drei, leh anăn aseh dliê mdiăng mnơ̆ng diñu mâo 6.720 drei. 70. Mâo đa đa hlăm phung khua sang ama myơr kơ bruă khua kiă kriê brei kơ adŭ pioh ngăn 1.000 đarik mah, 50 boh hmăm, 530 blah čhiăm ao khua ngă yang. 71. Mâo đa đa phung khua sang ama myơr kơ adŭ pioh ngăn kơ bruă 20.000 đarik mah leh anăn 2.200 min prăk. 72. Phung mkăn myơr 20.000 đarik mah leh anăn 2.000 min prăk, leh anăn 67 čhiăm ao khua ngă yang. 73. Snăn phung khua ngă yang, phung Lêwi, phung kiă ƀăng jang, phung mmuñ, đa đa phung ƀuôn sang, phung dĭng buăl sang yang, leh anăn jih jang phung Israel dôk hlăm ƀuôn diñu pô. Tơdah mlan kjuh truh leh, phung anak Israel dôk hlăm ƀuôn diñu pô. Kdrêč 8. Êsra dlăng klei bhiăn kơ phung ƀuôn sang. Êlan 1. Jih jang phung ƀuôn sang bi kƀĭn mđrăm mbĭt msĕ si sa čô mnuih hlăm ƀuôn ti anăp ƀăng jang êa. Leh anăn diñu mtă kơ Êsra khua čih hră djă ba hdruôm hră klei bhiăn Môis, klei Yêhôwa mtă leh kơ phung Israel. 2. Khua ngă yang Êsra djă ba klei bhiăn ti anăp phung bi kƀĭn, êkei wăt mniê, leh anăn jih jang phung dưi hmư̆ hŏng klei thâo săng ti hruê tal sa mlan kjuh. 3. Ñu dlăng hlăm klei bhiăn anăn phă hŏng wăl ti anăp ƀăng jang êa mơ̆ng ưm aguah truh kơ yang hruê dơ̆ng, ti anăp phung êkei leh anăn phung mniê, leh anăn phung dưi thâo săng, leh anăn knga jih jang phung ƀuôn sang dôk mđing hmư̆ kơ hdruôm hră klei bhiăn. 4. Khua čih hră Êsra dôk dơ̆ng ti dlông jhưng kyâo diñu mkra leh kơ klei anăn. Phung dôk dơ̆ng ti djiêu ñu mâo Matithia, Sêma, Anaya, Uri, Hilkia, leh anăn Maseya tĭng hnuă ñu, Leh anăn mâo Pêdaya, Misael, Malkija, Hasum, Hasbadana, Sakari, leh anăn Mêsulam dôk tĭng điâo ñu. Êma, Êsra pŏk hdruôm hră ti anăp ală jih jang phung ƀuôn sang, kyuadah ñu dôk ti dlông hĭn kơ jih jang phung ƀuôn sang. Leh anăn tơdah ñu pŏk hdruôm hră, jih jang phung ƀuôn sang dôk dơ̆ng. Năm, Êsra hơêč hmưi kơ Yêhôwa Aê Diê prŏng, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang lŏ wĭt lač: Amen, amen, êjai yơr kngan diñu. Leh anăn diñu kkui boh kŏ leh anăn kkuh mpŭ kơ Yêhôwa, ƀô̆ diñu phă lăn. Kjuh, msĕ mơh Jêsua, Bani, Sêrêbia, Jamin, Akub, Sabêthai, Hôdia, Maseya, Kêlita, Asaria, Jôsabat, Hanan, Pêlaya, phung Lêwi đru phung ƀuôn sang thâo săng klei bhiăn, êjai phung ƀuôn sang ăt dôk ti anôk diñu. Sa păn, diñu dlăng hlăm hdruôm hră klei bhiăn Aê Diê hŏng klei mngač, leh anăn diñu mblang, snăn phung ƀuôn sang thâo săng klei diñu dlăng. Dua păn, Nêhêmi jing khua kiă kriê, leh anăn Êsra khua ngă yang, leh anăn khua čih hră, leh anăn phung Lêwi mtô kơ phung ƀuôn sang lač kơ jih jang phung ƀuôn sang: Hruê anei jing doh jăk kơ Yêhôwa Aê Diê diih. Đăm ŭ kyăm amâodah hia ôh, kyuadah jih jang phung ƀuôn sang hia tơdah diñu hmư̆ klei blŭ mơ̆ng klei bhiăn. 10, leh anăn ñu lač kơ digơ̆: Nao bĕ diih ƀơ̆ng mnơ̆ng êma prăi, leh anăn mnăm êa boh kriăk ƀâo mmih, leh anăn mơĭt sa kdrêč mnơ̆ng anăn kơ pô arăng amâo mkra ôh, kyuadah hruê anei jing doh jăk kơ Yêhôwa drei, leh anăn đăm ênguôt ôh, kyuadah klei hơ̆k mơak Yêhôwa jing klei ktang diih. 14, snăn phung Lêwi brei jih jang phung ƀuôn sang dôk ñăt êjai lač: Dôk kriêp bĕ, kyuadah hruê anei jing doh jăk, đăm ênguôt ôh. 12, jih jang phung ƀuôn sang đuĕ nao ƀơ̆ng huă leh anăn mnăm, leh anăn mơĭt kdrêč mnơ̆ng leh anăn ngă klei hơ̆k mơak mñai prŏng, kyuadah diñu thâo săng leh klei blŭ arăng hưn leh kơ diñu. 13, ti hruê tal dua phung khua hlăm sang ama hlăm jih jang phung ƀuôn sang mbĭt hŏng phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi bi kƀĭn mbĭt kơ Êsra khua čih hră čiăng hriăm klei blŭ mơ̆ng klei bhiăn. 14, diñu ƀuh klei čih leh hlăm klei bhiăn Yêhôwa mtă leh kơ Môis brei phung ƀuôn sang Israel dôk hlăm sang krưng êjai klei huă mnăm mlan kjuh. 15, leh anăn čiăng kơ diñu srăng bi êdah leh anăn hưn hlăm jih jang boh ƀuôn diñu leh anăn hlăm ƀuôn Yêrusalem: Nao bĕ kơ kbuôn leh anăn mă ba adhan, kyâo ôliwơ, kyâo ôliwơ dliê, kyâo mirtơ, kyâo ana đung, leh anăn kyâo mkăn mâo lu hla čiăng ngă sang krưng tui si klei čih leh. 16, snăn phung ƀuôn sang nao leh anăn djă ba wĭt dŏ anăn, leh anăn ngă sang krưng kơ diñu pô, grăp čô ti dlông čuôr sang ñu, leh anăn hlăm wăl sang ñu, leh anăn hlăm wăl sang Aê Diê, leh anăn hlăm wăl prŏng ti ƀăng jang êa, leh anăn hlăm wăl prŏng ti ƀăng jang Êphraim. 17, jih jang phung bi kƀĭn lŏ wĭt leh mơ̆ng klei jing mnă ngă sang krưng, leh anăn dôk hlăm sang krưng anăn. Kyuadah dơ̆ng mơ̆ng hruê Yôsuê anak êkei Nun hlŏng kơ hruê anăn phung ƀuôn sang Israel amâo tuôm ngă prŏng msĕ snăn ôh, leh anăn mâo klei mơak mñai prŏng snăk. 18, grăp hruê mơ̆ng hruê tal êlâo truh kơ hruê knhal tuč, ñu dlăng hlăm hdruôm hră klei bhiăn Aê Diê, diñu hdơr pioh klei huă mnăm êjai kjuh hruê, leh anăn ti hruê tal sa păn mâo klei bi kƀĭn hŏng klei mpŭ tui si klei mtă leh. Kdrêč 9. Êsra hưn klei soh phung Israel. Êlan 1. Ti hruê 24 mlan 6, phung ƀuôn sang Israel dôk bi kƀĭn hŏng klei kăm ƀơ̆ng huă, hơô klŭng, leh anăn ƀui lăn ti boh kŏ diñu. 2. Phung Israel bi ktlah diñu pô mơ̆ng jih jang phung tue, leh anăn diñu dôk dơ̆ng hưn klei soh diñu leh anăn klei wê phung aê diñu. 3. Diñu dôk dơ̆ng ti anôk diñu leh anăn dlăng hlăm hdruôm hră klei bhiăn Yêhôwa Aê Diê diñu êjai sa kdrêč hlăm pă sa hruê, leh anăn sa kdrêč hlăm pă mkăn diñu hưn klei soh leh anăn kkuh mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê diñu. 4. Ti dlông êñan phung Lêwi, Jêsua, Bani, Kadmiêl, Sêbania, Buni, Sêrêbia, Bani, leh anăn Kênai dôk dơ̆ng ur hŏng asăp kraih kơ Yêhôwa Aê Diê diñu. 5. Phung Lêwi, Jêsua, Kadmiêl, Bani, Hasapnêya, Sêrêbia, Hôdia, Sêbania, leh anăn Pêthahia lač: Kgŭ dơ̆ng leh anăn hơêč hmưi bĕ kơ Yêhôwa Aê Diê diih mơ̆ng ênuk hlŏng lar kơ ênuk hlŏng lar. Hơêč hmưi kơ anăn guh kơang ih, anăn mâo klei mpŭ hĭn kơ jih jang hơêč hmưi leh anăn klei bi mni. Êlan 6. Êsra lač: Ih jing Yêhôwa, knŏng hjăn ih, ih mjing leh adiê, adiê kơ jih jang adiê, mbĭt hŏng jih jang phung kahan diñu, lăn ala leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm ñu, jih jang êa ksĭ leh anăn jih jang mnơ̆ng mâo hlăm diñu, leh anăn ih răng kriê jih jang diñu, leh anăn phung kahan hlăm adiê kkuh mpŭ kơ ih. 7. Ih jing Yêhôwa Aê Diê, pô ruah leh Abraham leh anăn atăt ñu kbiă mơ̆ng ƀuôn Ur hlăm čar Kaldê, leh anăn bi anăn ñu Abraham. 8. Leh anăn ih ƀuh leh ai tiê ñu dôk sĭt suôr ti anăp ih, leh anăn ngă leh klei bi mguôp hŏng ñu, čiăng brei kơ phung anak čô ñu čar phung Kanaan, phung Hitit, phung Amôrit, phung Pêrisit, phung Jêbusit, leh anăn phung Garasit, leh anăn ih bi sĭt leh klei ih ƀuăn kyuadah ih jing kpă. Êlan 9. Leh anăn ih ƀuh leh klei knap mñai phung aê hmei hlăm čar Êjip, leh anăn hmư̆ leh klei diñu ur ti êa ksĭ hrah. 10. Leh anăn ngă leh klei bi knăl leh anăn bruă yuôm bhăn čiăng bi kdơ̆ng hŏng Pharaôn leh anăn jih jang phung dĭng buăl gơ̆, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang čar gơ̆, kyuadah ih thâo leh digơ̆ ngă klei mgao hŏng phung aê hmei, leh anăn ih mâo anăn hing ang msĕ si truh ti hruê anei. 11. Ih bi mbha êa ksĭ ti anăp diñu, snăn diñu găn ti krah êa ksĭ ti lăn thu, leh anăn ih hwiê hĕ leh phung tiŏ diñu hlăm anôk êlam msĕ si sa klŏ boh tâo hlăm êa êtăng. 12. Ih atăt leh diñu hŏng sa kmeh knam êjai hruê, leh anăn hŏng sa kmeh pui êjai mlam, čiăng mtrang êlan diñu êbat. 13. Ih trŭn dôk leh ti čư̆ Sinai, leh anăn blŭ leh hŏng diñu mơ̆ng adiê, leh anăn brei leh kơ diñu klei mtrŭn djŏ leh anăn klei bhiăn sĭt, klei čăt jăk leh anăn klei mtă. 14. Leh anăn ih bi mthâo leh kơ diñu hruê sabat doh jăk ih, leh anăn ih brei leh kơ diñu klei mtă, klei čih, leh anăn sa klei bhiăn hŏng Môis dĭng buăl ih. 15. Ih brei leh kơ diñu kpŭng mơ̆ng adiê kyua klei diñu êpa, leh anăn bi ƀlĕ êa kơ diñu mơ̆ng boh tâo kyua klei diñu mhao, leh anăn ih hưn kơ diñu brei mŭt mă bha čar ih kat asei leh čiăng brei kơ diñu. Êlan 16. Ƀiădah diñu leh anăn phung aê hmei ngă hŏng klei mgao, leh anăn bi khăng hĕ kŏ diñu, leh anăn amâo gưt ôh kơ klei ih mtă. 17. Diñu hngah gưt leh anăn amâo uêñ ôh kơ bruă yuôm bhăn ih ngă leh ti krah diñu, ƀiădah diñu bi khăng hĕ kŏ diñu, leh anăn mdưm sa čô khua čiăng lŏ wĭt kơ klei diñu jing hlŭn hlăm čar Êjip. Ƀiădah ih jing sa čô Aê Diê djăl thâo pap, thâo hơiêng, leh anăn bŏ hŏng klei jăk, amâo djăl ăl, bŏ hŏng klei khăp sĭt suôr, leh anăn amâo lui hĕ diñu ôh. 18. Wăt tơdah diñu tuh leh kơ diñu pô rup sa drei êđai êmô, leh anăn lač, "Anei yơh jing Aê Diê diih, pô atăt diih kbiă leh mơ̆ng čar Êjip," leh anăn diñu ngă leh klei tăm pah prŏng kơ ih. 19. Hlăm klei ih pap prŏng, ih amâo lui hĕ diñu hlăm kdrăn tač ôh. Kmeh knam atăt diñu êjai hruê, leh anăn kmeh pui êjai mlam bi mngač êlan diñu êbat, amâo đuĕ mơ̆ng diñu ôh. 20. Ih brei leh Yang Mngăt Jăk ih bi hriăm diñu, leh anăn ih amâo hngah ôh mana ih mơ̆ng ƀăng êgei diñu, leh anăn brei êa kyua klei diñu mhao. 21. Êjai 40 thŭn ih pioh diñu hdĭp hlăm kdrăn tač, leh anăn diñu amâo kƀah sa mta mnơ̆ng ôh, čhiăm ao diñu amâo sô ôh, leh anăn jơ̆ng diñu amâo bŏk ôh. 22. Ih brei leh kơ diñu lu ƀuôn ala mtao leh anăn phung ƀuôn sang, leh anăn ih bi mbha kơ diñu grăp kkiêng, snăn diñu mă mbha čar Sihôn mtao ƀuôn Hêsbôn, leh anăn Ôk mtao čar Basan. 23. Ih bi lar leh phung anak diñu msĕ si mtŭ hlăm adiê, leh anăn ih atăt leh diñu kơ čar ih hưn leh kơ phung aê diñu brei mŭt leh anăn mă bha. 24. Snăn phung anak čô mŭt leh anăn mă bha čar, leh anăn ih bi mŭt leh ti anăp diñu phung mnuih čar anăn, phung Kanaan, leh anăn jao leh digơ̆ hlăm kngan diñu mbĭt hŏng phung mtao leh anăn phung mnuih ƀuôn sang hlăm čar, čiăng diñu dưi ngă hŏng digơ̆ tui si diñu čiăng. 25. Diñu mă lu ƀuôn mâo kđông kjăp leh anăn čar mdrŏng, leh anăn mă bha sang pô hŏng djăp mta mnơ̆ng jăk, kbăng êa klei leh, đang boh kriăk ƀâo, đang boh ôliwơ, leh anăn kyâo mboh lu snăk. Snăn diñu ƀơ̆ng trei leh anăn jing êmŏng, leh anăn dôk mơak mñai hlăm klei jăk ih prŏng. 26. Ƀiădah diñu amâo gưt asăp leh anăn bi kdơ̆ng hŏng ih, hwiê hĕ klei bhiăn ih ti tluôn diñu, leh anăn bi mdjiê hĕ phung khua pô hưn êlâo ih, phung hưn klei diñu răng čiăng brei diñu wĭt kơ ih, leh anăn diñu ngă klei tăm pah prŏng kơ ih. 27. Kyuanăn ih jao leh diñu hlăm kngan phung roh diñu, phung bi knap diñu, êjai diñu mâo klei knap mñai. Diñu ur kơ ih, leh anăn ih hmư̆ diñu mơ̆ng adiê, leh anăn tui si klei pap ih prŏng ih brei leh kơ diñu, phung bi mtlaih diñu leh mơ̆ng kngan phung roh diñu. 28. Ƀiădah tơdah diñu mâo leh klei mdei, diñu lŏ ngă jhat ti anăp ală ih, leh anăn ih jao diñu leh hlăm kngan phung roh diñu, tơl phung anăn jing khua kiă kriê diñu. Ƀiădah tơdah diñu wir leh anăn ur kơ ih, ih hmư̆ diñu mơ̆ng adiê, leh anăn lu bliư̆ ih bi mtlaih leh diñu tui si klei ih pap. 29. Leh anăn ih hưn brei diñu răng čiăng bi wĭt diñu kơ klei bhiăn ih, ƀiădah diñu ngă hŏng klei mgao leh anăn amâo gưt ôh kơ klei ih mtă, ƀiădah ngă soh leh hŏng klei bhiăn ih. Hŏng klei gưt kơ klei bhiăn anăn arăng srăng dôk hdĭp. Diñu kkui rŏng leh anăn bi khăng hĕ kŏ, leh anăn amâo čiăng gưt ôh. 30. Ih gĭr hŏng diñu êjai lu thŭn, leh anăn hưn brei diñu răng hŏng Yang Mngăt Jăk ih mơ̆ng phung khua pô hưn êlâo ih, ƀiădah diñu amâo čiăng mđing knga ôh. Kyuanăn ih jao diñu leh hlăm kngan phung ƀuôn sang hlăm čar. 31. Ƀiădah hlăm klei pap ih prŏng ih amâo bi luč hĕ diñu, amâodah lui hĕ diñu ôh, kyuadah ih jing sa čô Aê Diê thâo hơiêng leh anăn bŏ hŏng klei pap. 32. Kyuanăn ară anei, Ơ Aê Diê hmei, Pô prŏng hĭn, Pô myang hĭn, leh anăn Aê Diê năng kơ arăng huĭ, Pô djă pioh klei bi mguôp leh anăn klei khăp sĭt suôr, đăm yap msĕ si klei điêt ôh klei truh leh kơ hmei, kơ phung mtao hmei, kơ phung khua hmei, kơ phung khua ngă yang hmei, kơ phung khua pô hưn êlâo hmei, kơ phung aê hmei, leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang ih, dơ̆ng mơ̆ng ênuk phung mtao Asiri truh kơ hruê anei. 33. Ƀiădah ih jing kpă hlăm jih jang klei truh leh kơ hmei, kyuadah ih ngă leh hŏng klei sĭt suôr, ƀiădah hmei ngă leh hŏng klei jhat ƀai. 34. Phung mtao hmei, phung khua hmei, phung khua ngă yang hmei, leh anăn phung aê hmei amâo djă pioh klei bhiăn ih ôh, amâodah dôk hmư̆ klei ih mtă leh anăn klei ih hưn brei răng, klei anăn ih brei leh kơ diñu. 35. Diñu amâo mă bruă kơ ih ôh hlăm ƀuôn ala mtao diñu, leh anăn hlăm klei jăk ih prŏng ih brei leh kơ diñu, leh anăn hlăm čar prŏng leh anăn mdrŏng ih mdơ̆ng leh ti anăp diñu, leh anăn diñu amâo weh ôh mơ̆ng bruă jhat ƀai diñu. 36. Nĕ anei, hmei jing hlŭn hruê anei hlăm čar ih brei leh kơ phung aê hmei, čiăng mâo klei mơak hŏng boh gơ̆ leh anăn mnơ̆ng jăk gơ̆ brei. Nĕ anei, hmei jing hlŭn. 37. Boh gơ̆ êbeh dlai truh kơ phung mtao ih mdưm leh brei kiă kriê hmei kyua klei soh hmei. Msĕ mơh diñu mâo klei dưi kiă kriê asei mlei hmei, leh anăn hlô mnơ̆ng hmei tui si diñu čiăng, leh anăn hmei dôk hlăm klei knap mñai prŏng. Phung ƀuôn sang bi mguôp čiăng djă pioh klei bhiăn. Êlan 38. Kyua jih klei anăn hmei ngă sa klei bi mguôp kjăp leh anăn čih gơ̆, leh anăn phung khua, phung Lêwi, leh anăn phung khua ngă yang hmei kđăm hĕ hră anăn. Kdrêč 10, êlan 1. Phung kđăm hră anăn mâo Nêhêmi khua kiă kriê anak êkei Hakalia, Sêdêkia, 2, Sêraya, Asaria, Jêrêmi, 3, Pasur, Amaria, Malkija, 4, Hatuih, Sêbania, Maluč, 5, Harim, Mêrêmôt, Ôbadia, 6, Daniel, Ginêthôn, Baruk, 7, Mêsulam, Abija, Mijamin, 8, Masia, Bilgai, Sêmaya, phung anăn jing phung khua ngă yang. 9. Phung Lêwi mâo Jêsua anak êkei Asania, Binui hlăm phung anak êkei Hanadat, Kadmiêl, 10, leh anăn phung ayŏng adei diñu, Sêbania, Hôdia, Kêlita, Pêlaya, Hanan, 11, Mika, Rêhôp, Hasabia, 12, Sakur, Sêrêbia, Sêbania, 13, Hôdia, Bani, Bêninu, 14. Phung khua hlăm phung ƀuôn sang mâo Parôs, Pahat-Môap, Êlam, Satu, Bani, 15, Buni, Asgat, Bêbai, 16, Adônija, Bikwai, Adin, 17, Ater, Hêsêkia, Asur, 18, Hôdia, Hasum, Bêsai, 19, Harip, Anathôt, Nêbai, 20, Makpias, Mêsulam, Hêsis, 21, Mêsasabel, Sadôk, Jadua, 22, Pêlatia, Hanan, Anaya, 23, Hôsêa, Hanania, Hasup, 24, Halhôhês, Pilha, Sôbek, 25, Rêhum, Haspana, Maseya, 26, Ahia, Hanan, Anan, 27, Maluč, Harim, Bana, 28. Phung ƀuôn sang ăt dôk, phung khua ngă yang, phung Lêwi, phung kiă kriê ƀăng jang, phung mmuñ, phung dĭng buăl sang yang, leh anăn jih jang phung bi ktlah diñu pô leh mơ̆ng phung ƀuôn sang hlăm čar čiăng tui hlue klei bhiăn Aê Diê. Phung mô̆ diñu, phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diñu, jih jang phung mâo klei thâo mĭn leh anăn klei thâo săng. 29. Bi mguôp mbĭt hŏng phung ayŏng adei diñu, phung mdrŏng diñu, leh anăn mŭt sa klei tăm pah, leh anăn kat asei čiăng êbat hlăm klei bhiăn Aê Diê Môis dĭng buăl Aê Diê brei leh, čiăng djă pioh leh anăn gưt jih jang klei Yêhôwa Aê Diê drei mtă, leh anăn klei ñu mtrŭn, leh anăn klei bhiăn ñu. 30. Hmei amâo srăng brei ôh anak mniê hmei kơ phung mnuih ƀuôn sang hlăm čar, amâodah mă phung anak mniê diñu kơ phung anak êkei hmei. 31. Leh anăn tơdah phung ƀuôn sang hlăm čar djă ba mnơ̆ng mnia amâodah mdiê hlăm hruê sabat čiăng čhĭ, hmei amâo srăng blei mơ̆ng digơ̆ ôh hlăm hruê sabat amâodah hlăm hruê doh jăk. Leh anăn hmei srăng lui amâo wiă ôh mdiê thŭn tal kjuh, leh anăn amâo juă nư ôh. 32. Msĕ mơh hmei ngă kơ hmei pô klei bhiăn čiăng brei grăp thŭn sa kdrêč hlăm tlâo sêkel kơ bruă hlăm sang Aê Diê hmei. 33. Kơ phung Kpŭng myơr kơ Aê Diê, kpŭng ƀhĭ myơr nanao, mnơ̆ng myơr čuh nanao kơ hruê sabat, kơ mlan mrâo, kơ klei huă mnăm bi kčah leh, kơ mnơ̆ng myơr doh jăk, leh anăn kơ mnơ̆ng myơr kyua klei soh čiăng ngă klei bi doh klei soh kơ phung Israel, leh anăn kơ jih jang bruă sang Aê Diê hmei. 34. Msĕ mơh hmei ngă leh klei mđăo, phung khua ngă yang, phung Lêwi, leh anăn phung ƀuôn sang, kơ klei myơr diñu djuh čiăng djă ba dŏ anăn hlăm sang Aê Diê hmei, tui si sang phung ama hmei ti hruê bi kčah leh grăp thŭn čiăng čuh ti dlông knưl Yêhôwa Aê Diê hmei tui si čih leh hlăm klei bhiăn. 35. Hmei gưt klei bhiăn ba boh hlâo hlang mơ̆ng lăn hmei, leh anăn boh hlâo hlang mơ̆ng jih jang boh mơ̆ng grăp ana boh grăp thŭn kơ sang Yêhôwa. 36. Msĕ mơh srăng ba kơ sang Aê Diê hmei, kơ phung khua ngă yang mă bruă hlăm sang Aê Diê hmei, anak êkei hmei kkiêng tal êlâo, leh anăn hlô mnơ̆ng mđai tal êlâo hmei tui si čih leh hlăm klei bhiăn, leh anăn mnơ̆ng mđai tal êlâo hlăm êmô leh anăn biăp hmei. 37. Leh anăn djă ba boh hlâo hlang hlăm mơ̆ng mdiê hmei ka ƀhĭ, leh anăn mnơ̆ng hmei myơr, boh mơ̆ng jih jang ana boh, êa boh kriăk ƀâo, leh anăn êa boh ôliwơ kơ phung khua ngă yang, kơ adŭ hlăm sang Aê Diê hmei, leh anăn ba kơ phung Lêwi sa kdrêč hlăm pluh mnơ̆ng mơ̆ng lăn hmei, kyuadah phung Lêwi yơh mă sa kdrêč hlăm pluh hlăm jih jang ƀuôn điêt hmei. 38. Leh anăn khua ngă yang anak êkei Arôn srăng dôk mbĭt hŏng phung Lêwi tơdah phung Lêwi mă tŭ mnơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh, leh anăn phung Lêwi srăng djă ba sa kdrêč hlăm pluh mơ̆ng jih jang sa kdrêč hlăm pluh anăn kơ sang Aê Diê hmei, kơ adŭ pioh kơ hjiê. 39. Kyuadah phung ƀuôn sang Israel leh anăn phung anak êkei Lêwi srăng djă ba mdiê myơr, êa boh kriăk ƀâo, leh anăn êa boh ôliwơ kơ adŭ pioh anôk arăng dưm čhiên mngan adŭ doh jăk, leh anăn kơ phung khua ngă yang mă bruă, kơ phung kiă kriê ƀăng jang, leh anăn kơ phung mmuñ. Hmei amâo srăng ngă ôh klei amâo uêñ kơ sang Aê Diê hmei. Kdrêč 11. Phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Phung khua hlăm phung ƀuôn sang dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, phung mkăn hlăm phung ƀuôn sang ngă klei mđăo čiăng atăt ba sa čô hlăm pluh brei dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, ƀuôn doh jăk, êjai dua păn čô hlăm pluh ăt dôk hlăm ƀuôn mkăn. 2. Phung ƀuôn sang hơêč hmưi kơ jih jang phung êkei myơr diñu pô čiăng dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem. 3. Anei phung khua čar dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, ƀiădah hlăm ƀuôn điêt čar Yuđa grăp čô dôk hlăm anôk ñu pô hlăm ƀuôn, phung Israel, phung khua ngă yang, phung Lêwi, phung dĭng buăl sang yang, leh anăn phung anak čô phung dĭng buăl Salômôn. 4. Mâo đa đa hlăm phung anak êkei Yuđa leh anăn phung anak êkei Benjamin dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem. Hlăm phung anak êkei Yuđa: Athaya anak êkei Usia, čô Sakari, čĕ Amaria, rĕ Sêphatia anak êkei Mahalalel, hlăm phung anak čô Pêres. 5. Leh anăn Maseya anak êkei Ƀaruk, čô Kôl-Hôsen, čĕ Hasaya, rĕ Adaya anak êkei Jêarip, čô Sakari, anak čô mnuih ƀuôn Silô. 6. Jih jang anak čô Pêres dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem mâo 468 čô êkei jhŏng ktang. 7. Anei phung anak êkei Benjamin: Salu anak êkei Mêsulam, čô Jôet, čĕ Pêdaya, rĕ Kôlaya anak êkei Maseya, čô Ithiel, čĕ Jêsaya. 8. Êdei kơ ñu mâo Gabai, Salai, mâo 228 čô. 9. Jôel anak êkei Sikri jing pô khua kơ diñu, leh anăn Yuđa anak êkei Hasenua jing khua mrô dua hlăm ƀuôn. 10. Hlăm phung khua ngă yang mâo Jêdaya anak êkei Jôarip, Jakin, 11 Sêraya anak êkei Hilkia čô Mêsulam, čĕ Sadôk, rĕ Mêraiôt anak êkei Ahitup, khua kiă kriê sang Aê Diê. 12. Leh anăn phung ayŏng adei diñu ngă bruă hlăm sang mâo 822 čô. Leh anăn Adaya anak êkei Jêrôham čô Pêlalia, čĕ Amisi, rĕ Sakari anak êkei Pasur čô Malkija. 13. Leh anăn phung ayŏng adei ñu, phung khua kơ sang ama, mâo 242 čô. Leh anăn Amasai anak êkei Asarel čô Ahasai, čĕ Mêsilêmôt, rĕ Immer. 14. Leh anăn phung ayŏng adei diñu, phung êkei jhŏng ktang mâo 128 čô, khua kơ diñu jing Sapdiêl anak êkei Hagêdôlim. 15. Hlăm phung Lêwi, Sêmaya anak êkei Hasup čô Asrikam, čĕ Hasabia, rĕ Buni. 16. Leh anăn Sêbêthai leh anăn Jôsapat hlăm phung khua phung Lêwi, phung kiă bruă ti êngao sang Aê Diê. 17. Leh anăn Matania anak êkei Mika čô Sapdi, čĕ Asap jing khua atăt klei bi mni hlăm klei wah lač, leh anăn Bakbukia pô tal dua hlăm phung ayŏng adei ñu, leh anăn Apda anak êkei Samua čô Galat, čĕ Yêduthun. 18. Jih jang phung Lêwi hlăm ƀuôn doh jăk mâo 284 čô. 19. Phung kiă kriê ƀăng jang: Akup, Talmôn, leh anăn phung ayŏng adei diñu, phung gak ti ƀăng jang, mâo 172 čô. 20. Phung Israel mkăn leh anăn phung khua ngă yang, leh anăn phung Lêwi dôk hlăm jih jang ƀuôn điêt čar Yuđa, grăp čô hlăm anôk ngăn dưn ñu pô. 21. Ƀiădah phung dĭng buăl sang yang dôk hlăm Ôphel leh anăn Siha, leh anăn Gispa kiă kriê phung dĭng buăl sang yang. 22. Khua kơ phung Lêwi dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem jing Usi anak êkei Bani, čô Hasabia, čĕ Matania, rĕ Mika, hlăm phung anak čô Asap, phung mmuñ kiă kriê bruă hlăm sang Aê Diê. 23. Kyuadah mâo klei mtă mơ̆ng mtao djŏ kơ diñu, leh anăn bi kčah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ phung mmuñ tui si klei djăp kơ grăp hruê. 24. Pêthahia anak êkei Mêsêsabel hlăm phung anak čô Sêra anak êkei Yuđa dôk giăm mtao hlăm jih jang bruă djŏ hŏng phung ƀuôn sang. Phung dôk ti êngao ƀuôn Yêrusalem. Êlan 25. Bi kơ lu boh ƀuôn mbĭt hŏng hma digơ̆, đa đa hlăm phung Yuđa dôk hlăm ƀuôn Kiriat-Arba, leh anăn phung ƀuôn sang giăm gơ̆, hlăm ƀuôn Dibôn leh anăn phung ƀuôn giăm gơ̆, leh anăn hlăm ƀuôn Jêkapsêel leh anăn phung ƀuôn giăm gơ̆. 26. Leh anăn hlăm ƀuôn Jêsua, ƀuôn Môlada, ƀuôn Bet-Pêlat, 27. Hlăm ƀuôn Hasar-Sual, ƀuôn Bêr-Sêba leh anăn phung ƀuôn giăm gơ̆. 28. Ƀuôn Siklak, ƀuôn Mêkôna leh anăn phung ƀuôn giăm gơ̆. 29. Ƀuôn En-Rimôn, ƀuôn Sôra, ƀuôn Jarmut, 30. Ƀuôn Sanôa, ƀuôn Adulam leh anăn phung ƀuôn giăm digơ̆, ƀuôn Lakis leh anăn hma gơ̆, leh anăn ƀuôn Asêka leh anăn phung ƀuôn giăm gơ̆. Snăn diñu dôk dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Bêr-Sêba truh kơ tlung Hinôm. 31. Phung Benjamin msĕ mơh dôk mơ̆ng ƀuôn Gêba ti ƀuôn Mikmas, ƀuôn Aija, ƀuôn Bêthel leh anăn phung ƀuôn giăm gơ̆. 32. Ƀuôn Anathôt, ƀuôn Nôp, ƀuôn Anania, 33. Ƀuôn Hasôr, ƀuôn Rama, ƀuôn Gitaim, 34. ƀuôn Hadit, ƀuôn Sêbôim, ƀuôn Nêbalat, 35 ƀuôn Lôt, leh anăn ƀuôn Ônô, tlung phung mbruă. 36 Mâo đa đa êpul phung Lêwi hlăm čar Yuđa bi mguôp leh hŏng phung Benjamin. Kdrêč 12. Phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi. Êlan 1. Anei phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi hriê mbĭt hŏng Sêrôbabel anak êkei Sêalthiel, leh anăn Jêsua, Sêraya, Yêrêmi, Êsra, 2 Amaria, Maluč, Hatuis, 3 Sêkania, Rêhum, Mêrêmôt, 4 Idô, Gidêthôi, Abija, 5 Mijamin, Madai, Bilga, 6 Sêmaya, Juarip, Jêdaya, 7 Salu, Amôk, Hilkia, Jêdaya, anăn jing phung khua kơ phung khua ngă yang leh anăn kơ phung ayŏng adei diñu hlăm ênuk Jêsua. 8 Phung Lêwi: Jêsua, Binui, Kadmiêl, Sêrêbia, Yuđa, leh anăn Matania pô kiă klei mmuñ bi mni mbĭt hŏng phung ayŏng adei ñu. 9 Leh anăn Bakbukia leh anăn Unô, phung ayŏng adei diñu dôk dơ̆ng phă hŏng diñu êjai mă bruă. 10 Jêsua jing ama kơ Jôyakim, Jôyakim jing ama kơ Êliasip, Êliasip jing ama kơ Jôada. 11 Jôada jing ama kơ Jônathan, leh anăn Jônathan jing ama kơ Jadua. 12 Hlăm ênuk Jôyakim mâo phung khua ngă yang jing phung khua hlăm sang ama: hlăm sang Sêraya mâo Mêraya, hlăm sang Yêrêmi mâo Hanania. 13 Hlăm sang Êsra mâo Mêsulam, hlăm sang Amaria mâo Jôhanan. 14 Hlăm sang Maluč mâo Jônathan, hlăm sang Sêbania mâo Yôsep. 15 Hlăm sang Harim mâo Adna, hlăm sang Mêraiôt mâo Helkai. 16 Hlăm sang Idô mâo Sakari, hlăm sang Gidêthôn mâo Mêsulam. 17 Hlăm sang Abija mâo Sikri, hlăm sang Miniamin leh anăn sang Môadia mâo Piltai. 18 Hlăm sang Bilga mâo Samua, hlăm sang Sêmaya mâo Jônathan. 19 Hlăm sang Jôarip mâo Matenai, hlăm sang Jêdaya mâo Usi. 20 Hlăm sang Salai mâo Kalai, hlăm sang Amôk mâo Êber. 21 Hlăm sang Hilkia mâo Hasabia, hlăm sang Jêdaya mâo Nêthanel. 22 Bi kơ phung Lêwi, hlăm ênuk Êliasip, Jôada, Jôhanan, leh anăn Jadua, arăng čih anăn phung khua sang ama leh anăn phung khua ngă yang msĕ mơh. Tơl ênuk Đêrus êkei Persi kiă kriê. 23 Phung anak êkei Lêwi, phung khua hlăm sang ama, arăng čih hlăm hdruôm hră klei yăl dliê kơ phung mtao. Tơl ênuk Jôhanan anak êkei Êliasip. 24 Ênuk Jôhanan anak êkei Êliasip. 24 Phung khua hlăm phung Lêwi mâo Asabia, Sêrêbia, leh anăn Jêsua anak êkei Kadmiêl mbĭt hŏng phung ayŏng adei diñu dôk phă hŏng diñu, čiăng bi mni leh anăn lač jăk tui si klei mtă mơ̆ng Y-Đawit mnuih Aê Diê, phung gak phă hŏng phung gak. 25 Matania, Bakbukia, Ôbadia, Mêsulam, Talmôn, leh anăn Akub, jing phung kiă ƀăng jang dôk gak ti hjiê ti anôk ƀăng jang. 26 Phung anăn dôk hdĭp hlăm ênuk Jôakim anak êkei Jêsua anak êkei Jôsadak, leh anăn hlăm ênuk Nêhêmi khua čar, leh anăn Êsra khua ngă yang, leh anăn khua čih hră. Knăm bi leh mnư̆. Êlan 27. Ti hruê knăm bi leh mnư̆ ƀuôn Yêrusalem, arăng duah phung Lêwi hlăm jih jang anôk diñu dôk, čiăng atăt diñu kơ ƀuôn Yêrusalem čiăng ngă klei mpŭ kơ knăm bi leh hŏng klei mơak, hŏng klei bi mni, hŏng klei mmuñ, hŏng asăp dang, brô̆, leh anăn đĭng kliă. 28. Leh anăn phung anak êkei phung mmuñ bi kƀĭn mbĭt mơ̆ng anôk jŭm dar ƀuôn Yêrusalem, leh anăn mơ̆ng lu boh ƀuôn phung Nêtôphat. 29. Msĕ mơh mơ̆ng ƀuôn Bet-Gilgal, leh anăn mơ̆ng krĭng ƀuôn Gêba, leh anăn ƀuôn Asmawet, kyuadah phung mmuñ mdơ̆ng leh kơ diñu pô ƀuôn jŭm dar ƀuôn Yêrusalem. 30. Phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi bi doh diñu pô, leh anăn diñu bi doh phung ƀuôn sang, ƀăng jang, leh anăn mnư̆. 31. Leh anăn kâo atăt ba phung khua hlăm phung Yuđa đĭ ti dlông mnư̆, leh anăn mjing dua phung lu kăp bi mni leh anăn êbat ruê̆, sa phung êbat tĭng hnuă ti dlông mnư̆ phă ƀăng jang djah. 32. Leh anăn ti tluôn diñu mâo Hôsaya leh anăn sa mkrah phung khua hlăm phung Yuđa êbat. 33. Asaria, Êsra, Mêsulam, 34. Yuđa, Benjamin, Sêmaya, leh anăn Yêrêmi. 35. Leh anăn đa đa hlăm phung anak êkei phung khua ngă yang djă ki iŭ: Sakari anak êkei Jônathan čô Sêmaya čĕ, Matania rĕ Mika anak êkei Sakur čô Asap. 30. Leh anăn phung ayŏng adei ñu: Sêmaya, Asarel, Milalai, Gilalai, Mai, Nêthanel, Yuđa, leh anăn Hanani, mbĭt hŏng dĭng buăl Đawit mmuñ Aê Diê, mnuih Aê Diê. Leh anăn Êsra khua čih hră êbat ti anăp diñu. 37. Ti anôk ƀăng jang akŏ êa diñu đĭ phă anăp diñu ti êñan ƀuôn Y-Đawit, ti anôk đĭ mnư̆, ti dlông sang Y-Đawit truh kơ ƀăng jang êa tĭng ngŏ. 38. Phung mkăn hlăm phung bi mni êbat phă điâo, leh anăn kâo tui hlue diñu mbĭt hŏng sa mkrah phung ƀuôn sang ti dlông mnư̆, ti dlông sang tum kpur pui truh kơ mnư̆ prŏng. 39. Leh anăn ti dlông ƀăng jang Êphraim, giăm ƀăng jang hđăp, leh anăn giăm ƀăng jang kan, leh anăn sang tum Hananel, leh anăn sang tum 100 truh kơ ƀăng jang biăp, leh anăn diñu jưh hĕ ti ƀăng jang phung gak. 40. Snăn dua phung bi mni anăn dôk dơ̆ng hlăm sang Aê Diê, kâo leh anăn sa mkrah phung khua mbĭt hŏng kâo. 41. Leh anăn phung khua ngă yang Êliakim, Maseya, Miniamin, Mika, Êliôênai, Sakari, leh anăn Hanania djă ki iŭ. 42. Leh anăn Maseya, Sêmaya, Êliasar, Usi, Jôhanan, Malkija, Êlam, leh anăn Êser, phung mmuñ, mmuñ êjai Jesrahia gai. 43. Diñu myơr mnơ̆ng ngă yang yuôm hruê anăn, leh anăn hơ̆k mơak kyuadah Aê Diê bi mơak leh diñu hŏng klei mơak prŏng. Phung mniê leh anăn phung hđeh hơ̆k mơak msĕ mơh, arăng hmư̆ mơ̆ng kbưi klei hơ̆k mơak ƀuôn Yêrusalem. Mnơ̆ng ƀơ̆ng huă pioh kơ phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi. 44. Ti hruê anăn arăng mdưm phung kiă adŭ pioh mnơ̆ng, mnơ̆ng myơr, boh hlâo hlang, leh anăn mnơ̆ng sa kdrêč hlăm pluh, čiăng mkăm pioh tinăn kdrêč bi kčah leh tui si klei bhiăn kơ phung khua ngă yang, leh anăn kơ phung Lêwi tui si hma jŭm dar ƀuôn, kyuadah phung Yuđa hơ̆k mơak kyua phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi dôk mă bruă. 45. Diñu mă bruă Aê Diê diñu leh anăn bruă klei bi doh msĕ si phung mmuñ leh anăn phung kiă kriê ƀăng jang ngă tui si klei mtă mơ̆ng Y-Đawit leh anăn anak êkei ñu Salômôn. 46. Kyuadah hlăm ênuk Y-Đawit leh anăn Asap mphŭn dô mâo sa čô khua kơ phung mmuñ, leh anăn mâo klei mmuñ hơêč hmưi leh anăn bi mni kơ Aê Diê. 47. Jih jang mnuih phung Israel hlăm ênuk Sôrôbabel leh anăn hlăm ênuk Nêhêmi brei grăp hruê mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ phung mmuñ leh anăn kơ phung kiă kriê ƀăng jang, leh anăn arăng dưm mdê mnơ̆ng pioh kơ phung Lêwi, leh anăn phung Lêwi dưm mdê mnơ̆ng pioh kơ phung anak êkei Arôn. Kdrêč 13. Nêhêmi ngă klei bi mlih. Êlan 1. Ti hruê anăn diñu dlăng mơ̆ng hdruôm hră Môis brei phung ƀuôn sang hmư̆, leh anăn hlăm anăn arăng ƀuh klei čih kơ sa čô Amôn amâodah sa čô Môap amâo dưi mŭt ôh hlăm klei bi kƀĭn Aê Diê. 2. Kyuadah diñu amâo drông ôh phung anak Israel hŏng kpŭng leh anăn êa, ƀiădah mưn leh Balaam tăm pah kơ digơ̆. Ƀiădah Aê Diê hmei bi mbliư̆ klei tăm pah anăn jing sa klei hơêč hmưi. 3. Tơdah phung ƀuôn sang hmư̆ leh klei bhiăn anăn, diñu bi ktlah mơ̆ng phung Israel jih jang phung anak čô tue. 4. Êlâo kơ klei anăn, Êliasip khua ngă yang, pô arăng mdưm leh kiă kriê adŭ sang Aê Diê hmei, pô bi mguôp leh hŏng Tôbia. 5. Mkra leh kơ Tôbia sa boh adŭ prŏng, tinăn mphŭn dô diñu dưm mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng ƀâo mngưi, čhiên mngan, leh anăn sa kdrêč hlăm 10 mdiê êa boh kriăk ƀâo leh anăn êa boh ôliwơ, mnơ̆ng arăng brei leh hŏng klei mtă kơ phung Lêwi, kơ phung mmuñ, leh anăn kơ phung kiă kriê ƀăng jang, leh anăn mnơ̆ng myơr kơ phung khua ngă yang. 6. Êjai jih klei anăn truh, kâo amâo dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem ôh, kyuadah hlăm thŭn tal 32 Artasêrês mtao Ƀaƀilôn kiă kriê, kâo wĭt leh kơ mtao, leh anăn êdei kơ anăn kâo akâo klei mdei mơ̆ng mtao. 7. Leh anăn kâo lŏ hriê kơ ƀuôn Yêrusalem, leh anăn hlăk anăn kâo ƀuh klei jhat Êliasip ngă tơdah ñu mkra kơ Tôbia sa boh adŭ hlăm wăl sang Aê Diê. 8. Kâo ăl snăk leh anăn kâo hwiê hĕ mơ̆ng adŭ jih jang jhưng mdhô̆ Tôbia. 9. Leh anăn kâo mtă, leh anăn arăng bi doh hĕ adŭ, leh anăn kâo lŏ ba tinăn čhiên mngan sang Aê Diê mbĭt hŏng mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng ƀâo mngưi. Êlan 10. Msĕ mơh kâo ƀuh arăng amâo brei ôh mnơ̆ng bi kčah leh kơ phung Lêwi. Snăn phung Lêwi leh anăn phung mmuñ, phung mă bruă đuĕ leh grăp čô kơ hma gơ̆ pô. 11. Snăn kâo bi êdah klei anăn ƀuah kơ phung khua leh anăn lač, Si ngă arăng lui hĕ sang Aê Diê lĕ? Leh anăn kâo bi kƀĭn diñu mbĭt, leh anăn dưm diñu hlăm anôk diñu. 12. Leh anăn jih jang phung Yuđa djă ba sa kdrêč hlăm 10 mdiê êa boh kriăk ƀâo leh anăn êa boh ôliwơ kơ hjiê. 13. Leh anăn kâo mdưm phung kiă kriê ngăn dŏ hlăm hjiê Sêlêmia khua ngă yang, Sadôk khua čih hră, leh anăn Bênaya sa čô hlăm phung Lêwi, leh anăn pô đru diñu, Hanan anak êkei Sakur, čô Matania, kyuadah arăng yap diñu sĭt suôr, leh anăn bruă diñu jing bi mbha kơ phung ayŏng adei diñu. 14. Hdơr bĕ kơ kâo, Ơ Aê Diê kâo, kyua klei anăn, leh anăn đăm lăm hĕ ôh bruă jăk kâo ngă leh kơ sang Aê Diê kâo leh anăn kơ bruă ñu. 15. Hlăm ênuk anăn kâo ƀuh hlăm čar Yuđa phung mnuih juă boh kriăk ƀâo ti hruê sabat, leh anăn mdiăng čăp mdiê hŏng aseh, wăt êa boh kriăk ƀâo, boh kriăk ƀâo, boh hra, leh anăn djăp mta mnơ̆ng ktrŏ. Diñu mdiăng ba hlăm ƀuôn Yêrusalem hruê sabat, leh anăn kâo hưn brei diñu răng ti hruê diñu čhĭ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. 16. Mâo msĕ mơh phung mnuih ƀuôn Tir dôk hlăm ƀuôn djă ba kan leh anăn djăp mta mnơ̆ng mnia, leh anăn čhĭ dŏ anăn hruê sabat kơ phung ƀuôn sang Yuđa leh anăn hlăm ƀuôn Yêrusalem. 17. Kâo bi êdah klei ƀuah hŏng phung mdrŏng hlăm phung Yuđa leh anăn lač kơ diñu, Ya klei jhat diih ngă anei, bi čhŏ hruê sabat? 18. Amâo djŏ hĕ msĕ snei phung aê diih ngă leh, leh anăn amâo djŏ hĕ Aê Diê drei bi truh leh jih klei jhat anei kơ drei leh anăn kơ ƀuôn anei? Ƀiădah ăt diih lŏ bi truh klei ngêñ kơ phung Israel êjai bi čhŏ hruê sabat. 19. Tơdah dơ̆ng jih mmăt leh ti ƀăng jang ƀuôn Yêrusalem êlâo kơ hruê sabat, kâo mtă brei kđăl ƀăng bhă, leh anăn mtă amâo brei arăng pŏk ôh tơl leh hruê sabat. Kâo dưm đa đa hlăm phung dĭng buăl kâo kiă kriê ƀăng jang, čiăng arăng đăm ba bi mŭt mnơ̆ng ktrŏ ôh ti hruê sabat. 20. Phung mnia leh anăn phung čhĭ djăp mta mnơ̆ng đăm ti êngao ƀuôn Yêrusalem sa dua bliư̆. 21. Ƀiădah kâo hưn brei diih răng leh anăn lač kơ diñu, Si ngă diih đăm ti anăp mnư̆? Tơdah diih lŏ ngă snăn, kâo srăng mă diih. Mơ̆ng hruê anăn diñu amâo lŏ hriê ôh hlăm hruê sabat. 22. Kâo mtă kơ phung Lêwi brei diñu bi doh hĕ diñu pô, leh anăn hriê kiă ƀăng jang, čiăng pioh hruê sabat jing hruê doh jăk. Hdơr bĕ kơ kâo kyua klei anei msĕ mơh, Ơ Aê Diê kâo, leh anăn mgang pioh kâo tui si klei prŏng klei ih khăp sĭt suôr. 23. Msĕ mơh hlăm ênuk anăn kâo ƀuh phung Yuđa dôk mô̆ mniê Asdôt, Amôn, leh anăn Môap. 24. Sa mkrah phung anak diñu blŭ klei phung Asdôt, leh anăn diñu amâo dưi blŭ klei phung Yuđa ôh, ƀiădah blŭ klei grăp găp djuê mkăn. 25. Kâo bi tăng hŏng diñu, leh anăn tăm pah kơ diñu, leh anăn čăm đa đa hlăm phung diñu, leh anăn buč hĕ ƀŭk diñu, leh anăn kâo brei diñu kat asei hŏng anăn Aê Diê, lač, Đăm diih brei ôh phung anak mniê diih kơ phung anak êkei diñu, amâodah đăm mă phung anak mniê diñu kơ phung anak êkei diih, amâodah kơ diih pô ôh. 26. Amâo djŏ hĕ Salômôn mtao Israel ngă soh leh kyua phung mniê msĕ snei ti krah phung găp djuê mnuih? Amâo mâo mtao msĕ si ñu ôh, leh anăn ñu jing pô Aê Diê khăp, leh anăn Aê Diê brei ñu jing mtao kơ jih jang phung Israel. Ƀiădah phung mniê tue mtrŭt wăt ñu ngă soh. 27. Snăn hmei srăng dôk hmư̆ kơ diih msĕ mơh ngă jih klei jhat prŏng anei, leh anăn lhiăr kơ Aê Diê drei mơ̆ êjai dôk mô̆ mniê tue? 28. Sa čô hlăm phung anak êkei Jôhôada, čô Êliasip khua ngă yang prŏng, jing mtâo êkei Sanbalat êkei Hôrôn, kyuanăn kâo suôt hĕ ñu mơ̆ng kâo. 29. Hdơr bĕ kơ diñu, Ơ Aê Diê kâo, kyuadah diñu bi čhŏ leh klei jing khua ngă yang, leh anăn klei bi mguôp phung khua ngă yang leh anăn phung Lêwi. 30. Snăn kâo bi doh hĕ diñu mơ̆ng djăp mta mnơ̆ng tue, leh anăn kâo mdưm bruă kơ phung khua ngă yang leh anăn kơ phung Lêwi, grăp čô hlăm bruă ñu pô. 31. Leh anăn ti mmông bi kčah kâo mkra dưi mâo djuh myơr leh anăn boh hlâo hlang. Hdơr bĕ brei klei jăk kơ kâo, Ơ Aê Diê kâo.